Man. Jan, liek Mang, Jan. Ah, liek polak. Polak. Nah. Paniang nyinyang ya. Paniang dek pauik ah, kok nang paniang kapalo dang ko ah. Ndak, maksudnyo paniang kan ciok ka paso dang ni. Ah, nyo ciok ka paso dang ni. Dan nyo nang lu. Den sudah ciek lai. Eh, lu sudah ciok ka paso nyo ni. Tu kini jo lai litak pauik den nang ciok apolai nang paso dang ni. Ma den ka makan nyang ni. Ah, lakang kadang kambiang, ah, sesok makan. Eh, ndak, den. Sisik, sisik. Ang sesat aja buah ang, den. Rencana den ka paso, bisuak ang buah den makan kadang kambiang. Iyo, kok litak siang tu, kan? Anak dang ni. Nah, cik kambiang ni kan den. Hah? Litak, eh. Kalau ado roti itu. Ya, ado tu mang cik kambiang ni kan den nyo deh. Den dang dek mikian paso dang litak pek den nah. Lah botak buak den nang. Dulu panjang buak den nang. Botak apo pulo, dah nak bari ijuak buang tu, ang kecek botak. Botak pak dang ni dipanjang dulu dang. Eh, kecek kang eko nan di pungkuan urang ambiak ya. Malo dang. Nan botak deh. Yang di Nah, kau buat deh. Jakarta. Iko dang nan besar tu botak yang buat deh. Kok ngan? Biar deh. Manga siko. Hah? Mata orang tak tu. Mata puaso, puaso indak kalian dah. Wah, tu kok lah botak buat puaso, kok lah. Demikian puaso. Kan, ndak bagi bungo di pulsa. Mai, Pul. Kalau tobat, ang jadi bungo. Eh, kamari, Pul. Kok pai bali limau, ah? Hah? Kama, Pul, bali limau? Ya, ado bali limau, Pul, eh. Bawa sisik tu dak, limau. Hei. Hei. Lah. Oi, limau, ah, hei. Pasang suak dak? Ah, pasang suak dak? Lai pakai dang. Pasang. Jangan. Jangan. Ah. Ah, ni kok dah tu. Nah, level yang meh. Level yang. Pasang suak dak, mah? Ang dah, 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 dah pasang suak, eh. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ji, kang. Simpan, simpan. Nanti kambiang tu. Limau gini lah, mah. Iyo. Anak pe limau. Mari, mari, limau tu. Tengok ah. Dayu. Pek biaso, pek mandi. Nah, ajo deh. Ambiak sabun lah. Ambiak sabun. Ambiak apo? Ambiak anduk ajo lah, di. Ambiak den lah. Den yo kan ambiak limau lah. Limau nanti. Hah? Limau nanti. Ate langik. Langik. Bialah, ate den nang ate langik. Hah? Ambiak apo dulu ni? Apo lah? Cepel, cepel. Ambiak suyo tak kau dia? Oi, lah. Cepel, bener. Limau nyicon, eh. Mano kini bawa limau? Limau, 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 nak. Limau, kalau macam limau. Wah, limau tu dia, mah. Belum tampek bawang ama den, ambil tu tahu ni. Adakah ado bawa sagalo macam limau? Kan itu agaknyo si John tu enggak deh. Hah? Ambil tu dulu. Wah, ado ambil limau kamarin tu ni. Wan duit ciek. Ma, minta limau deh, Ma. Bola dang. Kasih, Ma. Kepo, Yang. Hei! Astagfirullahaladzim. Manga, Pul? Ado kena. Wang ge, kocok tu. Yo, manga, Pul? Tapi siapa bali limau? Tolong dulu. Tungkek, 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 tungkek. Ya, dah. Tangan beciik. Tungkek, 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 tungkek. Hei, hei. Ya. Kami, Pul. Tak kena ndak tompak kena. Wang ge kan kocok yo. Dek, dek. Hei, dah kau kena, nah. Ini apa yang jadi lagi dah kurang, ya. Eh, bilo lah semayang, ah. Eh, sejak tu kau kempo-kempo, eh, kabat dan deh. Ah, tu yo kanti dosa tu lah. Eh, ah. Memang, eh. Nyang baliak ngobek jawi, ya, dan dibawa di Arman tadi, pe jo Sudan. Pe limau ni. Sudah kan puaso lah, deh. Yo. Ah, tu limau kan. Ambil nak. Pe limau katanya kan. Limau, minta limau, Sak. Anda ada ambil lah, Pak. Sudah, sudah. Hah? Sudah, Dan. Eh, duo, Pak. Duo tu. Oi, duo buat di dalam tu limau, Mang. Eh, lawan tu Afrika lah, nampak dah, ni. Oi, kau main Jawa ni, ni. Cuba. Hah? Dia pe limau Jawa ke? Eh, biar dah, pe limau katanya ndak duit lo, Bang, tak? Kau merdeka, sobok samo urang Kritiang, eh. Payah lah, saya napi lah, saya, Bang. Hah? Ya, Mang, itu lah, susah ya. Ini seri ni. Eh, itu lembuang katanya, Bang. Limau, Pak. Minta limau sedih. Biar ndak den, Kritiang lah, Bang, eh, Bang. Dah, dah, dah. Hah? Lah. Eh, janji dulu. Hah? Janji dulu. Apa ada nongan, ah? Adil lah. Dia juga ngaku dan dia, hah? Iko bukan limau, Mang. Iko, po. Itu lah. Dia John Jerman, mai. Ini nak mandi lo mah. Lah, cigok mandi kan? Baliak jamban di dang eh, cigok mandi. Ah, bilang macam curigai lo, Pak, deh, meh. Urang bisa kuaso lai. Hah? Kapal limo, boy, isu ini nah. Iya lah. Bela curi jalan kete kamu ngak kalian kan? Iya, mangak kalian kamu. Tapi jai lah. Nyampe nak. Dah, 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 jai lah. Jai tu, tu. Kamu ngak. Ka sumbayang? Memang, ini hari pukul 9 lo. Man, manga tadi, Man? Sama, sampang. Samo ke mambuek anyuik empak den. Awak lah di lua, payu sujuak ah. Den, den, pandai barenang, Mang. Komok kayu, Den. Eh, den ndak pandai barenang, Mang. Mambu lah, santiang barenang nyo, Kang. Nyo sa. Susuik. Mai suik, eh. Ah, ndak dang ni. Eh, mandi lah tu, ah. Gayuang ciek, ah. Tu ciek duo gayuang, ah. Samo nak ngantan awak nak. Ah, tu sajo. Eh, suik. Baru. Dua lah. Hah? Eh, abu rancak dompet tu, ya. Ado kali ni. Siko, siko nak gayuang dia. Siko. Ah. Siko mandi, Bang. Ah, siko. Siko gayuang. Limau banyak. Hah? Kasian kalau lu. Yo, sungguh. Limau, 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 limau. Limau lu. Ah, limau masuk dalam cik biawi na, Mang. Di mandi limau. Aguik, Mang. Limau ambo, dah. Hah? Limau ambo, dah. Anak kodang, tek, badan ni, aku pada. Itu aguik limau, lah pandai limau berenang tu, Mang. Santiang berenang, Mang. Limau dah, nah. Samo dia, ni. Limau yang ke? Limau. Ah, lah, dia mandi limau. Angai, lah, lah, mandi. Ya, mandi tu, eh. Balik. Limau, bah, suruh Mang Isiang lah ambil. Ah, akang, angak. Hah? Deh, kau sajuk mandi, ya? Samang. Amak kanang leliang, Pak den John. Amon di labuan den di. 8 kilo ambo, Pak, den, meh. Kau limo urang, ah. Ya. Kau lah, kau ya. Kau ya. Ya. Ah, iya, tu. Lai. Ndak, sudah buah, eh. Ya, mandi lah, lai, lai. Ya, apo tadi, Man? Ya, Man. Kau nak buah apo, eh? MB ciek lo, nye. MB di ma, dang ko gayuang, Pak. Gayuang. Bang, Pak, den, eh. Ndak ado limo. Bang, buah, Pak, den, eh. Iko limo tu. Nah, limo lah, mau buka. Biar mandi lah. Masuk ni mau mandi. Nak biak, boy, nak iyo, Man. Hah? Nak biak, boy, nak iyo, Weh, nak kalah deh, nak biak, tengah seminggu dia biak. Biak, dia, dia, dia. Iyo, bocor gaji limo lu. Bocor gaji limo. Bialah, lapor lu. Ulang limo lu. Ah. Boleh ado limo, ah. Ah. Oh, oh, oh. Hah? Jangan, ya. Limo lah. Apa, Mik, boleh dia? Di siko kalian. Iyo, di siko itu. Limau. Ado limau lah lagi. Lah sudah tu, limau. Sudah lah. Limau lah, duo lah. Limau lah, duo. Ya, anak limau lah. Anak limau dah lah. Limau lah. Anak limau dah lah. Sudah. Limau lah dah. Limau. Wah, bia dan dia. Kau mangan siko bagi limau. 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 Aduh, mangan. Ambo dah tanyo ni, Pol. Limau di mandian, nah. Ha. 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 Kan limau. Ha? Limau. Siko ni, eh. Lah den jolen tadi balimau. Iyo, balimau. Balimau, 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 balimau. Dak, jangan pula dek mandi limau. Mandi limau. Wak sambungan. Mandi limau. Tu baa tu yang limau, baa tu. Limau itu artinyo membersihkan hati sebelum menyambut bulan Ramadan. Dengan caro mandi, mandi. Iyo nah, tadi iyo nah. Anjon, man. Ngecek ni. Anak ni joleng ni tadi ni, mau. Deh, mandi limau ya. Ambo, ambo, ambo ya. Ambo lah tu. Itulah, cucinya duanya. Anjon, man, bagi informasi. Samo, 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 samo joleng tadi. Hah? Dia tu. Ayam, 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 ah. Weh, sisik ko tu, ini tak separuh. Ah, iyo, Sik. Iyo, iyo, Sik. Limo yang, eh. Awak ambo dari tadi, Man. Anjon. Dah betul, eh? Ulang limo liak. Mandi, mandi. Ang buka dia mandi tu, Kang. Mandi. Saya memang, limo. Ngapa mandi limo, Sik? Ambo lah, Pak. Jan, sikol tu. Mandi lu, ah, mandi lu, ah. Mandi lagi, ah, limo lah, kan. Eh, hei, ang John.